wachukiki kuoti chikwoto angoma moni timo daro nyasaye angoma moni timo daro nyasaye baba wachukiki kual chikwalo baba wachukiki neki chineko ora wachukiki angwa chiriambo sae wachukiki kuoti chikwoto angoma moni timo daro nyasaye angoma moni timo daro nyasaye baba wachukiki kual chikwalo baba wachukiki angwa chiriambo sae wachukiki kuoti chikwoto wachukiki neki chineko angoma moni timo daro nyasaye angoma moni timo daro nyasaye PPMC Production. Kenya inaendelezwa na wazalendo. Kenya inaendelezwa na wazalendo. Usitokum kora chako kan gimora wero rais. Jatelo tich neni chako kapoditin inga mariek. Itiyo matek. Tinga manguon, ikonyo jo Kenya, ikela mani, iriwo jo Kenya, madaraka wayiego, jo Kenya wacho niya, Uhuru tosa, Uhuru ini rais, Uhuru ini rais, Kenyatta ini kiongozi, Kenyatta ini kiongozi mochweyo. Kenya inaendelezwa na wazalendo. Rais Uhuru ker mar Kenya, Uhuru ker mar Kenya. Uhuru Kenyatta sirikal tiyo kod bugu. Maendeleo wan go jo Kenya, SGR donjo Kisumu dala. KP eto miya neno yedhi kod meli Kisumo. Bypass wan go Kachok, flyover wan go Kondele, moro bende wan go Bandani. Barabara safi sechadek wan Nairobi buore. Kenya inaendelezwa na wazalendo. Kenya inaendelezwa na wazalendo. Jokanyana mkawona weri eker marwa mae Kenya. Igoto Uhuru Kenyatta, rais wetu mpendwa. Tangu uongozi wako tumeona mazao, viwanda zinajengwa, chakula kwa taifa, nyumba na makao kwa bei nafuu, stima tunapata. Ndio maana sisi twaomba Mungu akulinde, Nyasaye akulinde, Ngai akulinde, Obongo Nyakalaga akulinde. Kenya inaendelezwa na wazalendo. Kenya inaendelezwa na wazalendo. Nyakalaga yigwedh Kenya mangima. Oganda ma e Kenya wan te wadoko joka ng'ato. Kar kelo tulo we wamed gero thurwa ka. Jokabila duto wanowete koda nyimine. To nyithindwa be water somo gi kinda. Donge magi e jotelo mabiro tayo piny bang'e. Omiyo kuom mano Kenya duto fwayo rengo. Ranyisi makende mar kwe piny mangima. Todongi Kenya inaendelezwa na wazalendo. Kenya inaendelezwa na wazalendo. Ukatusi maendeleo mashinani, Harambee. Na vituo vya afya vinajengwa kote kote nchini Kenya. Chekechea wanapata elimu ya bure kwa watoto. President wetu mpendwa, tunakupenda sana. Unafanya kazi nzuri kujenga taifa letu la Kenya. Yes, Igwe. Malo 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 malo. Malo malo Kenya yetu malo malo. Walimu malo, madaktari malo, wanamuziki malo, wakulima malo, wanajeshi malo.
polisi wetu malo. Malo malo Kenya yetu malo malo malo. Tudumishe amani Kenya. Vini Vini Production. Tuungane pamoja zote tujenge taifa letu Kenya. Tuungane pamoja zote tujenge taifa letu Kenya. Wadogo kwa wakubwa pamoja zote tujenge taifa letu Kenya.
Kenya song mwanje mwotekiririe gotera kwaye Nismark Nyanchira jireka emerongo ebere na kianda chinsa nibere chabona mambere radio vuna bwana 2.0 FM motekerere tando zipya soberete ngachire nguburie nga good morning akiwakire kabwa soro mwanje mwotekiririe whether ndo chinganigere makuneni makundesi magwali mamwamu lakini wedengia sana se abanyamukia unabona montere babubo kombe erabono iga whether mnerega na era kurundi obukombe boronge montere babubo kombe ngagetenga this is your weather ende weather go favor sana. Okay, so chinga kibune chika omuoro nero ya tiga kogenda mugondo asingenje tu yogotaka goisa nikebwe komonyene omuoro no yotabwa tikirenga nero ra Pegas akini abanyamukia abantere babubukombe abarundia bubukombe barabona bagendera kurundi bukombe na ando konyora barusti bakesa ati baliga mulire kweli kweli rireba kamugasoka uchikobara barure mugondo nonagotebya buri tangani ngumera natwarenge no mheshimiwa Kevin Nyamali mu missionary ugiye kuriki kero kyo governor me county ya Kisii omwanje motegereri lero twari gusanganere mwanje motegereri mangana mange sana mono iguru yense the state of the nation yani nga kiensera sabono na mono mangana ngabnaya na masole ngabnaya abako yerenderie buya bali barabana siasa ndurabotora sinye koranga kinsere lakini utumike lisari mwana siasa na botora amanyanga kinsere tokuruga abo ntorigereria kaiga igoro ye county ya Kisii ngakege ndrete na mangana na berata to mwanje matekereri alafu ngo yali bagonyare wa Kesimi. Karibu sana mheshimiwa Kevin Nyamali. Mbia mono sana umuralia Long time engaki ntambe sana toro tente kale sana nkalenga kiyarachi miaka dere miaka yarasukire miaka yarasukire lakini agokire sana litukulia lera singi nchoku ngaligania se studio ne ule kingeketi sana mbia mono karibu sana se studio montomia eon karibu sana se studio Kevin Nyamali mu missionary asante bono mambia chitariki chalero merongo ibere na kianda Wednesday October 2025 abantu batatu ba welcome omweshimiwa Kevin Nyamali se studio bantu batatu boka 07 85 102 102 radio vunalo Funa radio yes kwa wote dagra smotindo kwa maswati ya Catholic Paramate omoga ni eti kwa sema tata mangana maya okay sawa sawa mheshimiwa wetu umekaribishwa 07 85 102 102 jisi misato choka radio vunalo yes Bwana leo mheshimiwa Kevin Nyamali Nana muranga tu. Okay. Na sisi sisi mali ali ngekomu. Okay, sawa sawa. Kwa manyiro. Mbia mono na igure. Ile tantagwa tabia lakini ontemanga. Ana moranga. Oh, kurusuguta. Ndo chinga tali mogeni asende. Okay. Mbia. Radio Vunalo. Yes. Wakire bia. Ndio koriamo. Origanira magani ya totebya mangana. Okay, sawa sawa. Asante sana. So Honorable Rogers Mayaka gotebanga mosobeti enchoro tuko sawa sawa onera kuriye kirokyo bo MCA ko chichiruti cyago chimosobeti ali yes na rura abantu ba mosobeti ali negati abantu bagende totogwati mbia sana wacho motegereri gotolensemo ya TikTok gotolensemo ya YouTube wote check muna Vuna radio to live kabisa okunyara ko gwati chinkwane chi AMO asende. Karibu sana mheshimiwa Kevin Nyamali mbia mono nyara we introduce bya naroro tana gotegerera ko kwana na ndu maroro bande maybe batakumaiti kwana lieteri yao boronge we introduce nase kwa rukuru ne ganga yao mbia mono umurera singi ncho nkaribisha asili italiane ni wangoro kunga umo missionary Kevin Nyamali nkanigere gali kinsa mu chibeno ase abantu abange bamanyitenga ibene daracha burume daracha nonka nchenki nirete kinsa mu chibeno na somete se skule kurukunga ibeno ekerbosiochi ngachanga genda ibeno secondary school nabo igo nchino mumenyi okisiga wose gusiga igorende mu missionary Kevin Nyamali royo nabo tikero kyobo chumbe bwanyali bali chache omwaka 2022 chandaga goita ubinto bikagenda na byagenda nande nabo igona botike ekero kyobo speaker bwense aseto ari obishana n'umuntu kurukunga Moses Masika wetangura igore ndi nokunya wetoma to bwato kwegena ngamambi bintu nga babiro bya ngo aborite kero kyobo speaker bwense yeyo umugusibe ko botike kero kyobo speaker bwense
Na pia kwa lengi. Yewon. Na Moses Masika Na Moses Masika wetangura linda gatobwa. What about you speaker we county? Over speaker we county ya tinanya kuburi. Okay. Yeah. Karibu sana se studio asinchira ya bene. Tunyale gochaka chinkwana chite masinde. Ekero kurigereria mweshimiwa. Ekero kurigereria muno pimete kurigerereti. Na kioroche oborai bwense bole. Aspa now. Oborai bwense tingote ngambo bebole. Oborai bwense unabona iso kurigereri. Omorai bwense totebe tuchakire William Ruto ngonya gotemari sana kurae serikali. Omaite kurae serikali ngeri ntu gerera isi. Onye kurae nyombe ya mo kwanyora ngibinte bire bikongo. Ngonya gotemari. Lakini bwana kero kurigereri oborai bwense umuchandoro no ringa amangana abantu abagukwana kubwa amakoro. Okay. Twarorere ebinte binge tokora especially abarai bari ase oburai totebe chini cabinet secretary president abantu abange abagukwana bagotenga ngokorandike lakini gokurigereri ground kwanyora ngagento nge gokora kike gekorire oyibona uru muchando omonene lakini nda ase totebe na security batemiro iso kurigereri nga chinsemo chiri cyarurari cyabatemi chando security ya iranire bia igo lakini rando iso kurigereri rando muchando ndi ntubwate binabone gachire kichare chikorete kiche echigomete eyure shide nene mono asaba iboli n'abanafunzi yewe ego bono ikoza kubekera murai wensi ya Kenya William Ruto Max bono iga kuruga gachole tuasekere gokyo president mpaka sai ile ngora mubekere nise ko Austin tinkogosa Austin entonda mwere Austin yege ntetangani okay oligereri buna amangana okoleta abakenyamo onyorenga P4 konyorense ense ya tana negete kabiri asingi nchukwara konyora ng'abantu mbarororo totenga chinse mubune chia ODM osechia HODM no opposition ye chia tengire lakini otemire koleta baraya bange bari opposition obaretiramu na ndege ntukende turatebe chinyombe chi bagotanga chinyombe chi chiaro siguchia abantu affordable housing eli golirense batemirire nonye muntu naboko boli nganka yerete yani chiai mbaroro nkonyakora turangakwa gacha bali bobere botatu yekine gento kende na ebintu bono birinda atebe nga bikogera 40 etanyora negento buna oiso kurigereri digerisa amangana asha abanda bagotenga teri gokora mirimo buya ikine gatie bintu binde negento kende nate ankelinga bagokwana lakini batari gokora anyway omaete enjera konye serikali egendererete nenjera bono egere timaeti ngakire lakini ndatoto erese konye Raila Odinga ni gare serikali meburunge ekene kema kya ODM omurayo no arimi konye burunge bono omurayo ibu kema kya ODM omurayo manyana osokire ko okure tayo he is no longer existing in the government kutumekeri tsiri mwana siasa na kiro cha serikali ya rutego chikoba because naro cha basaiba jinzi litukoriria matanga rutare koenigwa yani riraira koenigwa I'm sorry riraira ndeta koenigwa rutaendereta gukwana bodi ya mutwaria kwali kuri YouTube ga message chikunya gutiraga bali twali kubwata live basa nalo cha kubulianga maliza kuongea haraka utuambie vile tutaishi na wewe hii Kenya pira Raila kwa iwa maliza kuongea haraka utuambie vile utaendelea kuishi na sisi hii Kenya pira Raila so ntakitoto reze unaona Ruto atakuja ataishi aje na wa Kenya hii Kenya pira Raila na ende serikali ya uchimutua ngakiku chikoba yes litanga ni intete otebanga Raila osa kwa ya serikali ngwa konyete serikali usukuri lilitwa watamanda mana chensi abantu abasabanga batete kurusi Ruto ase serikali na egento kende bakagenda baka parliament nyuko nyuritari bakasalie bintu gali bagaswali ko bakarusi ndagera bakalia bagataka kusamba parliament balinge strong na abatagete bagende bakararia state house barusi Ruto lakini Raila onyulenga kiliko nyo Raila taracha front ya kusupport serikali lakini maambia yega agateba ngaki
mukorusi Ruto ngumutagitaso gashagwa mutagitaso gashagwa gakoswa no mube mono wetani Ruto arafu omaete toteba abantu abaito especially una onye kwabere na abantu ba Rurand mbasigeteraira Raila umanyitekera ari gukwana abantu abanga bamwegenete abayegenete Raila tanya ko tariko make mistake ekabanga Raila mnakwana abasayi bali barenge especially from Rurand bakakora kike bakaira na maega eserikali ekaba step Wano yaikirira ira okorere kike okure egende getangani ikiama gye ODM ngiruchi koba strong umaiterere karaka kwana abantu bali toteba abantu abange bali baringe totebe chigavana toche chi senator toche chi MP toche MCS abange bali bachorera so ODM Raila nero bakonyete nero bakonyete abandi akabakorera campaign abandu babuguri okobokote bangoyo nere ntete mukore kike moncho nandi mnakora go muntu iga aye wachire aye wetire nanda kubwata kobokoiga aye bono muntu tegopinga ija mwakwe bija ebwekana etare egende aye bono wachoriro arafu unyure abantu bana baba James Orengo ari gwikari ote bangaki James Orengo maititanya kobeka nonye sign post ikorinde posters era hagote banga oyo muntu irenda konkonya mutwari tigatogenda tuchukurinere chikura wanyora abange bakorera keke bachori nekerori iberera ryari gocha so DM Raila nabwate obumanyigete bwa siasa ari koreta abantu bali babeka hamo bono Raila okorera keke ururo usirire eshida baketoke igente gitangani bona iga oiso kurigereri ODM yangere gutwara emesuko suko igente gitangani bagoteba na SC Edwin Sifuna ata kerekeke bamoseri eibono maito wataneka kwangere oki kwangere kororekana babo bantu muna babo wino ngochi kurusu kubaroro osengo soka bali na bono bomo boli bwarenge bwa Raila boli abwate ari go command Raila ari go command karo kwenda coast Raila ari go korekeke commandant inchu Eastern Bukamba Raila nabwate chinguru ororo genda no Eastern ndairo bwate chinguru ororo iga kisi nabwate chinguru bado so chinsa total 50% yense to 60% Raila ari go control yase Kenya bono orule serikali package utwarenga kienko bono iga igento rutarengerete nkiringa kyakonyora umuntu ora command onye mbogere atwara umuntu uri strong abantu bakomoyiwa bangiri wakesabu abagoteba baretroburu obeire interim kwerende interim ya political leader ya kwerende ya ODM mati bakamweka permanent mwisonde bamubigite permanent bono oburu takonyara ena chitabwati na karisma tabwati takonyara ulibono tagochikonyara then young people abakoronga young thugs abaguchi mbatageti bagakaboneka bono norengeti abantu buna babo papu wino mbategerere omugakuri mbakora kwerende nonye Rurand taguchiko yinyara bona abantu mbali bategemete Raila kagukwana nonye Ruta maitenga kagukwana Raila ukwanire kirigente kimbia kere no ekera hari gocha boga Raila kera ko batenga amomo kuna tigache nabo Ruta agutara no morembe lakini onyekera aringe president onye muri mubwati bwa matebuya na Raila tokora kike tokogenda Rurand tokogenda ensemo buna matare tokogenda buna Kibera tokogenda chinsamo chiya sabagera bayichire president buri sitting president ari kwenda asali asenyencho bari gwaka baranga na beranyarikane baruane na abantu abange bakore kike baitane bantu bakwe so bono serikali pake sabu ba gwaka bono iga unyore nge serikali central mba tageti serikali bono banyangire abakoranga ki wametengwa na kikwaro che governor ye oyonyeri kaiga mutai kaiga tebetenga nga Raila mbia akora kike mbuya kwete tonyora magendera asingi nchama gendronsi ipiko nyora chirira ria ogere so central oiso kurigera libuya na nimbata basani bane gari okorra barabu berusi ro tayari abantu ba erusi koru central bono bogere Raila oyo ndi president nategete bogere sana asingi nchonye ta konyora bogere imechano ngo chikomoberere kura serikali no tegeta abantu bakora kika abantu bago support patirende no ena boigo bogere ko ye content bakebigas asingi nchubono
abantu bari nkonga bari kuringa ngoko be kingipin as much as bacho roburu aba kero muntu ngutakare kuimuki kurwaringa inje tete kwa be kingipin inje tete kwa be kingipin bono chisegi totebe from now maybe to hali February chisegi chinyinge sana to chikorora especially asuburaiwa ODM. Okay. Mbaroro bakunga mugakurta bwenere ko gukure ndo gotenere party nandi no ena boigo tabu atingu mbaroro basemerete ko gwikoro gekyo egatia bali bamerirete ko gwika mate omura omo governor we county ya Kisii Paul Simbarati oyibone goro mo deputy party leader nabugate according to you mo governor Paul Simbarati ero merirete ko gwika mate na banda bangi ubwamate bwaye ne kiame ka se bono nga kiuro ja senge njo bono yekire utangazo nga Oburu Odinga bono talindi nene bona ale omonyene bono omuchando geko umugabano Kisii oberega weto gisana twarega weto ga kirigenta ukwana bakuga batanga injene deputy party leader. By the way baka most of the times lieta omo deputy party leader igakuri yatura mono kugo umugabano we county ya Kisii bono na kingo gotei oberega weto gisana ne gentekyo bone shida tanyare kweru seria se ekiamakeri asingencho omanyenge president nyetegete sana go contain party ya ODM kwa rochi no ekara gukwana enga kigeta asomerte sifuna kama tenga inche into tochagete kieke tochagete kiameke nganga nani nabongo kurusi ororo kwarale yes na bata eti sifuna ngo nga into tu achagete kiameke so Ruto na bara support kiamagia ODM mono asing yani ago ke support na tarekana kale front line pati ago suguma go gutaka kugenda mamincho nya kware ngororo ogo sugume ebinto geteka onye tokorete county ebinto gete ebinto mbiroro bichete kombo chinjira gete mbaka ebidio okore keke otere ogotera ODM ese lichiko gento kendi gense kero okaro ntubwate president na deputy president ekere president ya ruroro immediately deputy president ibana okora keke go take over bono okore kene kiamangana atanga buna Raila akorte keke Raila bunasi busubnakwa omuntu uringe ubwate akiyokoire kwende ekiamakeri kochoru oseko bano enteninira no mugavana okisi Simba Porarati lakini bono nteto kubura usikulire abachumba abange urigiriche MCH nyingi abantu abange bo ODM abale rurand so yine sabu bagete bono another question entera Ruto Odinga akwanete litukuriria matanga onya kware ko follow igata bitenga abantu bande baroro batagete ko ire kiame ya ODM bange babo abatagete ko ire kiame ke mama jide situ akirusiri okay enkwani ya Ruto Odinga aba manje basiasa karo batebire ko yituka guchime iye ko masikorore kananga ekiama kiriri ya kifamilia are you seeing it yani nenjera umusubaduria kwaneta manganaria kerako tema kwerwa buya manganaria okorange kiama kiriri ya kifamilia na ande kiama kiriri ngekurwa mu Odinga family ndeto kuburiga ekiama kiriri bale goteba ODM ndaira Raila no ODM abuno mbwatite bone kiama kiriri obumaine borabu umuntu kiagachiro umuntu finance ri umuntu okererire ndaira inyoranga ODM esebwangoiga na kikiama igekuru sana they were celebrating 20 years kesaba chagete ebya mebinge byari guchaka after election 5 years yakure was 10 years yakore keke yakure mbabwate na Odinga family isi kunywa no enchi avo Ford ntatu mwabo kwarte keke ntatu mwabo chagete ikianinge kiama kiabo Ford ya siri bigacha ekiama keri Raila Odinga mbabwate kwerende mbabwate haki yogotanga ni kiabo lakini rendo matekero gekire se party na constitution ngiri ko bagentu kya muntu kiri ngentu gie community negentu kya banta bange ababone kubwati egeko impapwate structure ekweresa nga kigentu yakorekana nakoire umufano umusinini ebenga kere president ya ruro muntu kora no ryo mo deputy ekera ogokina bakoche ko be deputy yo muntu ige minute nga most likely na ogo succeed ekero muntu lyakoreke aruro amagoso na roro oyo nde Ruto Odinga na batera itasinga nchine ngentu kyaba gotema gotetea lakini uisi kubwati ubumaene bwa mangana governor Simbarati nerubone kwa bonti matinga na cheto gina ande nga ne deputy party leader ya ODM bona nonta so another question ni gochagane toto for example
mogako yo Burudi nganero ruro. For example. Ekia mekengoro chora erugwe libagakerai. Enjero ligirije liba gilikwata niliya. Ekia makeri aba narudra abantu bange bali gochanganwa abali goteba omuntu olingira ikirikoeu utakire koretu no umumurabo yonde uraira junior Raila Junior. Atenere makeri. Bone ko koretu abe kiama asikia makeri. Abantu mbarora bange babwata maskani ase familia Raila. Let me ask you a question. Omuntu no rusiu from nowhere. Obekwe omutenere kiamo otamaite no siasa. Na bako beko ubali base having been from political family. Okay. Na bago choro. Bobabo ekero oyonde Uhuru ekero before 2000 oyonda akote keke Moi arusiti Ruto yani Uhuru koru sana ime chibando ime ekera acha akamuimuki paka ekere togo chugutwara election ya 2002 agachora ngoyo agachora Uhuru kwaba ne party leader ya KANU ikiama kialenge gekoro sana ikiabwate chinguru akamochora so nabe kunyarekana. Okay. So long as no bwate qualification chisaina. Okay. Yokolengana naye bono Simbarati nabwato bosoko. Simbarati bona ale ase Dairema ale nero neye. Last time ekero alenge ekera algototebi algoteba Ndaira akubwati kiama kiaye. Nonyekera algo support president. Usikuli no speech chia omugabana nchi aba chigukanganya sana. Maroteba ntu nchi egasiye ya moni ligo kambini li umwana minto Fredo Kingo Matiani. Mara kwara rotebire president muntu te yogore keke ogokorusi. But initially alego support te yango support singincho ekiama ekegenchorete no mukubwone no ge go support ye serikali. Bono bakaika achikana nsinsa alengereri sana. Bono mata etakira che mutu ga gatete iburunge ngaki serikali ya support osematiani. Yewa. Eso kiere se. Bono iga ndurgo ugeko last time na utwara ko goitera tatenga ki otebire ngumurayo ye ne no arase serikali. Andi buru chinche kumubwati. Andake gusumurayo yongo bwati abenga na ruo rinchi ngotinire kiameke. Bono mpaka achai atware chinga kichingo sana chokweresera. Okay, another question. Abantu baro bakona batebanga ngaruto no mungaini sana ngako cha kubwata aso ekiama kia ODM ime adisol fu UDA. Ngakiuroche. Tago korabo. Nenyarekane. Tago korabo. Egento geko era gagoswa ODM. Umaite bya mebi na birabyo. Egento bara akore ne collusion. Asingi abantu baro bigenete no nyuri oro borum na nani. Bari se bare UDA. Ntobwata baraya banga bange banyorte gasia singicho wetera UDA. Koko dissolve UDA kagoso ikiama kende. Kaso yose no ODM. UDA abantu baro bange sana bagokore keke. Bauji usirie mirimo. Ekinge okorekana. Njirate yo nini Rutara so ODM ngaboli kurese kiama ODM unless bakore a collusion. Na ndete ukuburiga oyimanye ntubwate litanganya se serikali ntubwate chibesa chigoche chaga ndrevi ama tofauti kolengana nabapunga mubwate kolengana nabarayi bali bachorwe terese kiami UDA nko ayule chibesa nere kiama gako uchibesa nyinge bonega ase ensi ya Kenya ODM ngaite na kige kubwati kogenda kwende byama ange bitano iga bono gakuruororo ngakioro chabantu ba lift fare mbaita be baruororo geko maitali ne bwate system ya ngo nyorore paka kwende ose UDA coordinate ward UDA nini njetindo chi possibility ya Ruto goso ODM teyo no engaki igota goso api ya egento bara akore onye gitakire gokore gasi na ODM aba uchi okora a collusion yani okubwatira ni bya mabiri bichamo elinde bichoro murai. Lakini enjera kwa igure babu wina ukwana enjera kwa igure Edwin Sifuna ukwana bali omanyete igo bakobwatio morio baba bagotebanga baba natebete nga 2027 ni no tokare intwe tokuri mu president oito mbaji gwanja mangana ya collision according to you litangani onyure nga babo Sifuna tigankwanire babu wino konyora bangire kulipel nonyekero muga kuri arenge moyo
wanya kwaliti miaka yani miaka yo mwalimu alivuvu mawaraira mara mange Babu Owino tari gutoka ase mekutano ase ngincho konyora Raila wendo sirie governor ya Nairobi Sakacha na endoto ya Babu Owino noko be governor ya Raila ya Nairobi na ande endoto ya ekorekananga yegendrete ya inyota ya ekorekanangi iye kubara ekorekane abwate hope chire igoro sana lakini bone ikarekananga Raila osoira Raila ase Sakacha ikirinde ntu kyarete eshida oise kurigereri biya omaite in politics yegento ngero gekoro ku perception oise kurigereri bone ga urigereri Babu Owino awe identify na baba Karonso gokora bagwa kuchibicha kwara bari na baba Matiangi kwara bari na baba wa Munyoro manyanga statement nera hakora ki ndongora ndate kurika kobeka Edwin Sifuna ngocha ndembibekamo Edwin Sifuna ngwaroche ngomosomera barenge ngote narenge P4 no emyaka yo mwalimu ali papa ekara atarasira Edwin Sifuna nkoleta arengo beka statement kete chinko ngusana otebye serikali nga ntuno nyeme katape eto abegete tindo chinga inki teraba implemented arenge areko criticize serikali sana egento nchendoche Edwin Sifuna Babu Owino kwaso abali na barabu chiarayanzi chingao mbali go chigotene na ODM ni bataka go fight ODM bone ga babo buru abako baseri ngwe wayo wata babo rutu Odinga bali otange kyame kinege ne kyabo bono babedu ni Sifuna ngo seri ubali oyo ndo soire ngoro siale kwende yaye uburaibu yaye oburu bono ngo chikoro siale uburaibu yaye oburu koro seri uburaibu yaye most likely akorosi ababande barusirio bali yange tarusi abakurusu woro nabo bone guchikoba igo burungo cyane cabinet ya bakarosi bono uburaibu ya abantu bali bakomotegerera abasani bali nande most likely guchikobeka abagaka bagotire batabwati inguru nkigera kwa rurego asingincho echisa chinde nkora nga bago feel ni secure na basaya especially na oburu nchira nero ro bali wikana ande ba yani ba ko chicheri no emba Edwin Sifuna so bantu buna bali mbago chikuwa kiamomo naro chegaria asegete oburu Odinga ari gukwana ngarra simbarati ka gusuka guchimaya ka kumali bagakwane ngarra oburu abf encheragete so nabo muntu ko feel ni secure asingenje miaka yaho nenjerore na a political brightness yo muntu yore nere next yere igoro mono kubwa bona Owino ro muchandura roro na no yonde bona muna wateva sinjo kwana na Simba tawo chuko igubu ya singinjo akwebuli atangikiro wikinchi nakora keke na kewe na ndinchi narenge unarenge umuntu wenere wokewa tinkeiri so meaning na bara akore kwerende nabo boniga ayenye emitinye tatu kurubona tiga kunyira amatuka mange 3 months ngoro ibintu bigo chinchi another thing tego chu affect ndo umaite boniga we are approaching 2027 general election so ngo chu to atore ngo chu to atore political arrangements abantu mbaroro no empa pale kwa boro mbaroro bali guchaka kwerusi paso molengo uyu mbaroro bali guchaka kwerusi baso asigete so bono political arrangement binego so pake affect ODM mono sana. Okay. Yeah. Magana mayago cha senjera jo boikira no by the way isato chabona mambia then from there mheshimiwa nibwata magana mange sana gato cho kwanira mo naye mugavana boy county ya Kisii Paul Simbarati na igolete maternity wing Kiogoro akanyara koyorokanga Raila Odinga maternity wing okay Kiogoro hospital so abantu naro cheba bakogikiri sana magana ya simetandao bando kuri Kiogoro bakorera babatebanga yayo mu miyoki narege minyogete myake menge myaka ya magega Ezekia okwete nangalere kwaruke maternity wing aftere karaba ndo akwimurungani sana lakini ningicho ndeye kerengere kiangangere kieke igoro yengane iyo na nda kenebe nga Raila Odinga niga akorete igo yani nigo arati akorete igo at least otema korekana egere bago chora nyore ngochorwa namna gani so utatueleza hayo mambo alafu ayande Matiang'i chire chini ya maji sana ekarongo tema gotegerera banda bange igo bakora sababu tabanga Matiang'i pona sia ikeire no kuburi kwa ichikura no kuira no gokongu because yore kana very invisible yani tari kororekana so tukirudi hapo tutazungumzia hayo mambo ni sawa magana mayago cha senchera yobo ikranu chinsa isato chabona mambia turuno mheshimiwa Kevin Nyamari mwanje mutagereri
Mumissionary igakorie kero kibo governor ime ye county ya Kisii. Yevuna FM 102.0 Radio Top. Minero. Aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkonko inyichense ime ya Radio Vuna. Muraiwense ya Kenya William Ruto ira yugo chukukora obo begu hasensema ya North Rift kagotabuna niga serikali bigete murobeli bugokora obo ibibwetu gasensema yo. Waziri bw'ekinguru hime yenso pio wandai niga tabune mirobeli nero yoko ene kibuna ama chikungu bekora maikiranu yoko beka emirobeli maikiranu yoko ene kibuna ensemo ye chinguru cyo murime ensengo twalero ko bwatara nakoro kuyamo ne chi county hamo ne byombe ao heli kuroboko liborubuya. Kigambiro kya milimani ya chikire omo inspector wa nyimbo imense Douglas Kanja no mosole mwana serikali komo ikia omo lingo lya bobolendi mwenda mbichiwe aseke gambiro inse matokatano nabiroka aye mwana mango mancho motegere na kwalenge ngomanya sencherere yobo ikirano isato chiabono mambia erita gongoro kwa Geoffrey Osorongongo nende na kwaliganirie ngomanye amangana ya sencherere yobo ikirano. Ekigambiro kya milimani ya Bwigoro niko gyachige tomo inspector wa nyimbo imense Douglas Kanja amono mosole mwana bwa serikali komo ikia umolingoli bwobulendi bwa matoka maiga mwenda mbijiwe aseke gambiro hoyo boleta seka kemia kenene metenye tano bono maiga yogochero somwaka bwechiri bubere na merongebere noyomo ukwana chinga kerwe togo chiko kwa Bwigoro mwana chebina seke gambiro kya milimani Martin Mwea nigaganiri mwenda mbijiwe go ikiwa bosiwe kegambiro gakwete gosekare moya seka kematukata nabiroka aiga maiga ya mamu mwabo jen gitwiri kobeka hekina seke gambiro gako ganyo bwene kine go kirachi watoro na inde chitariki 14 mocho motienye igo 19 osecho motenyo go che 19 asumwa ko iga bwechiri bube na merongebere ne 5 Togoskoposio maiga yokunsana kwene kiwegati ye kambani ya Kenya Power hamo nechi kambani chinde chichi network somocho Nairobi nigobono ebunge senete ligeti koroisia richiko liogotingyo bokoleri egati ya babwatani chi county Kenya Power monechi kambani cha Telcom aya niga gocha maiga yomo waziri bw'ekinguru chobo ogosyo chinguru chomolero imense opio wandai goikabo sibwe bunge ya seneta Bwigoro elikore ne maboli au hase aigerete kambani ya Kenya Power kagotabuna okobutoka bw'ekinguru echichomolero imense ya Kenya hokwabirwa kwene kwasama tukabwango iga ngamone meteli esimekire angene chiwa chestima heye kobutora obokolere bwe kambani iyo. The telecom service providers which have chosen out of their own volition to use the infrastructure built by Kenya Power and Lighting Company. These telecom service providers and the likes were previously using the ground before the Kenya Power started to accept them to use their infrastructure. And therefore they were paying the respective counties. But again, in a free market economy, such as ours, Honorable Chair, we don't want to restrict service providers such as telecom service providers on whose infrastructure to move their services. So we should give them latitude to choose whether to use the ducts and the underground or to use the Kenya Power and Lighting lines. That should be a free will. Power outages, localized power outages, is overgrown trees on the way leaves. Just by Kenya Power and Lighting Company investing money in cutting down those trees, we have reduced significantly the frequency of power outages locally.
Omorai bwense ya Kenya Mosike William Ruto nigo atebire buna nigarachi kubatana mone wizara y'oburendi bw'ime na nemono wetera mo waziri bw'oburendi bw'ime Kipchumba Murkomen eri gukora obusalia sensemo ya North Rift. Morai bwense nigo ari gukwana yo chingaki begete kambia sensemo ya Kabarnet se county ya Baringa Wigoro chingaki cyuko igora hemeroberi o ya magente gati yabo bwagachi bw'ikinyumba cy'irigolirense amone bw'iguru bw'ikipara sensemeyo ukwanekere ikimura ibwense nigate bibuna nigaraje kope kumake bakwaneke buna obobegwa senseme ya North Rift gwikabaro moyali na nemono gukora obosalia no bwibwetugo wabere bakwaneke wa senseme ya Singa Kintambe. Tayari tumeletewa kama wamerejesha bunduki 600. Bado tunajua tuko na bunduki zingine ambazo hazijakuja, ambazo bado zinatuletea matatizo. Mimi nataka niwaambie, tunataka wananchi waishi kwa amani. Tunataka wakulima waendelee na biashara yao na wafugaji. Tunataka watoto wetu wasome, tujenge uchumi, tuendeshe Kenya. Mambo ya vita, mambo ya kupiganisha wananchi, mambo ya insecurity, hiyo maneno nimesema tutakomesha. Tunajua imekuwa hapa kwa miaka karibu 30, but imefika siku ya mwisho, na siku ya mwisho ndio sasa. Tunaelewana watu wa Baringo? Si hawa watu kila mtu arudishe bunduki kama maneno bado haijaharibika? Warudishe namna hiyo na wasijidanganye. Sisi tunajua kila mmoja mwenye yako na bunduki. Don't cheat yourself. And we are going to come for it. Tutakuja kuchukua bunduki. Either ulete mapema ama tutachukua bunduki. Sensema ya yomo waziri bw'oburendi bw'ime Kipchumba Murkomen nigatebire buna tago chukuruli baga gochia se onde bwensi senseme yogutigara kalene bunduki asenonye nabo mereidi buna tago chigwanchiro morobeli bogosangeli birenge ligoro yokwera ne wechi bunduki chukolekana senseme yo asekeli atebire buna Mokenya tayo bwate lichi goseli bagali ko tware bunduki atabwati uko bene kuruasi serikali. Your Excellency, hii kazi sio rahisi. Niko na marafiki wangu, wengine wamechakuliwa, wengine wanataka kuomba kura, na unajua nini marafiki nawa, lakini nimekaa nawa nimewaambia hakutakuwa na urafiki kwa yule anatetea bunduki ikae kwa wananchi. Na hakuna, na hata niseme hapa, hakuna public participation kwa mambo ya operation ya bunduki. Hakuna public consultation, and we will not consult anybody for us to remove guns from civilians. This operation will be targeted, itakuwa intelligence led, na hatutafanya ile ya zamani yenye mtu sijui wa mama wanapigwa, wazee wanapigwa, jamii inapigwa. Hapana. Serikali ya Kenya sasa iko na uwezo, ile rais aliweka kwa kuleta resources ya kuidentify nani ako na bunduki, nani ana finance mambo ya banditry, nani anauza risasi, nani ananunua ng'ombe ya ile ya uwizi. We have the capability to pick those people one by one, Your Excellency. Na unajua kazi yenye tulianzia pale boda ya Marakwet na Pokot na Baringo County. Tayari sasa tumechukua bunduki 602, Your Excellency. Kwa Baringo alone tumechukua 170 guns, Your Excellency. Na hiyo ni kona moja tu, hatujakuja kona hii yote. Hakuna sehemu yote ambayo iko na bunduki kulingana na ile direction ulinipatia na ukapatia IG na wizara yote, Your Excellency. We will make sure that all guns that are in hands of civilians are removed so that people can live in peace. Radio Vuna abarari babatobo manyi mono Radio Vuna abarari babatobo manyi mono Radio Vuna Radio Vuna 102.0 FM Ekeni kemangana niko gende totegera Radio Vuna 102.0 FM umanyigwe buna gwateka kurwa chinkongo nye chiense Omonyakerugo obwekiama gya ODM homosobati Gladys Wango hoina indore homo governor we county ya Homa Bay bwene kiribuna ikiame gya ODM niko kirachi gutigarakira amona nemono nugo butigara gegosuka bosio neba mega yo gukomora ibwekiame kyolaira Odinga Wanga nigo arangiri wo kubwatrana higati yaba bwatania sekiame kyo gagotabuna nigo korachie gokonya aso kubwatania na nemono gutigarie kemekiramo
na namono gesu kibosio ngokwana chingaki chia omo oyega bwogo chengera endagire nsenkimo World Food yokale kanta sensemo ya Kindu Bay se county ya Homa Bay ya Bwigoro homo subati wanga ni gatabire buna HODM ni gokera chie ukogendera no moyego ya bwogo chengera miaka 20 gese achageti women's ya Kenya muna omorobeli yuko somo yego yo konyo opangirwa bugenkyo chinga kiyo ko opangirwa chokolekana ime ye county ya Mombasa asekeli atabire buna moyego itogo chogoturubaniwa nonya ngake nigo nonya nabugwanga asingere gotabuna aba bwatane bike megia ODM oikabachi bale bachi gotigara baramo chinga kinonya nabatabire buna mbachie gokora chinkwana hane mono nyuma yobo cholyo bonne bu mwaka bwechiri bube na 2024 elio bamanya kumanya ngaki bagochiko buatia nanga ibagochi kwenda gucha sobo choli bobonne buli busyo naya naramangana maya kura chinse chia Michael na kurwa chize chesko haba menye bensi ya Tanzania nigo ba wikirana lero hasobo choli obonene bokolekana senseyo ya Tanzania chinga kibyombe byo kwegera bwene bwe mwanya bantu kurwa sorgongoro Afrika ya mocha haboge bigendrete kwamelia obocholi obwe ekibyombe bitano ikiraboniga bikwegera bwene bwe mwanya bantu na boigo demokrasia kurwa sorgongoro Afrika ya mocha nigo byagendrete kumogikelia homorai wense ya Tanzania Mosubati Samia Suluhu Hassan segwikirana sobocholi obwe batabire butabwati kwa melikonde wensi amaliganyo yobocholi inigo konyakolekane buya chinga kinonya nabo ebituo byogwakachikora biguru chinse 12 chamambia se byaruri bagocha sabantu kurwa sense ya Tanzania kwebwatarni wekano sobocholi obwe nonya nabo nige byombe obigendete kugikelia hobocholi obwe bikopa machia kobwatekana nenchera bubangire na nemo nenchera abantu bakwamele serikali bagendete kuneli wa sense ya Tanzania. As for an election to be free and fair, there must be at least a competitive election. This is not an election, ni maigizo or drama. According to a recent report by Amnesty International, repression in Tanzania has intensified. Amnesty has referred to Tanzania's situation under Suluhu and the forthcoming elections as unopposed, unchecked, and unjust. There was a violent arrest of Chadema's party leader, Tundu Lissu, and main competitor to Suluhu, and an arraignment over frivolous treason charges for merely demanding reforms before elections. Contrary to rumors circulating, no elections are happening in Tanzania, as all international media companies have been barred from entering Tanzania. No credible observation mission is currently in Tanzania. Belgium, Sweden, Germany, and Ireland have all withdrawn from the elections. The US is monitoring the situation, although it is not providing any official observers. Chidega chabutokere ni kominebere maiga hechinse isato chabono mambia habunongo ikero mweri bwa mangana maya senchirere yo boikirano chinsenye na senchirere yo bwenge kolenda seke kekerbo siningina nega nkomanyina ali ateke kurase bitibe itogongoro kwa Geoffrey Ngongo na kuganire botegali burubia uyo noro mweri obwa mangana maya asenchira yo boikirano FM. Ovuna vuna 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 FM. Ovuna vuna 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 FM. Ase bibinde bia. Vuna FM. Asambatera mayai. 102.0. Asambaranga mayai. To sese niwe kerengaki. Abararia baya. Novo semi ujana mangana maya. 102.0 FM. Toguna ekeminero umubayino wirituko na Thomas Onguna
egekondo nkiengenterete embura egekondo nkiengenterete embura ituko gete egekondo kegatwerwa nembura nyinge mono nanga kiende embura ekainge nyinge mono kegachia korora oboingu obuo na sitalikira igame gekengenta ng'anaryo getaro rembura ekugetwera kurende embura eyo egaetati yatua mambia yaye abantu bagakenyora gekwete igo bagakebeka somo bayenoyo inga egekondo nkiengenterete embura obo no bwoba obonene omonto nabo konyora ari no bwoba negintu gitengo chikomobera kerotama keragotama yani obwobe kerobwa muchiri otamire ochire bono kwamana konyora ng'abantu bacha bateba ng'a egente ekena kiare kwengentera egekondo nkiengenterete embura asomo bayeno bweri tuko eriane ndoke Thomas Mbuno monguru yo seseniwa away from 2, 3, 4. Wonderful, wonderful, wonderful. It had to be. He's at it again in a Merseyside derby this time. That is quite something. The boy's a star. One glorious, glorious goal. Amangana maja yechikosole ku Radio Vuna. Wasemeri kwa niko kende tabia nospia sobere to mancho mo tekereri ho Radio Vuna 2.0 FM na nebiro binde bia ukulina semense ite chikosole to manyibuna tekere kongoro kwa Geoffrey Ngongo. Maiga yokoro kebirengo bia ebyo kurtalitimo hasitro osya kolekana segete ke Olin Sports Complex aso mocho Nairobi omurute bwelitemo bwense ya Kenya Kevin Kipkegei nigo ene kiribuna nigarachie koligiri bagari ya ebene hase orongorwa Africa nakoba homurute aso kurtalitimo chinga kyapiketeli saso gochia koimokeka wake golda sama meneo chokolekana ime ya ense ya Japan so mocho Tokyo mabure bwense ya Kenya bwimya kemerongo netano nebere oyobwete heke wagie bronza sama miranio akolekana bwango iga yentunde ya merongo ebere naisano ayo agochiko kusaya akolekana bwango iga ase boiga bigetelisa so gochiko kulibya sama miranio chiko chake mia Tokyo omotenye 11 mu mwaka wa 15 ikajitarike merongo ebere naisano nemo omokenyo yo niga bigetelisa so gochiko kulibya na nemo nokobeka helitalia ya sagia ase ONC gusosoro kongorwa Africa bunenchele yamo yoko erigeliri baga sokurtalite meyo hasekelia tabiri bunaniga gosegeto mono morutebwe litimo bwensi ya Kenya bwatereta li recording ya sokurtalite meyo omo Kenya chule siego hasekelia omosawo yibono bwimyaka merongo ebere netane ebere abwatereta recording yo kuruta litima sobwale bwechi mita hemerongo 5 na isane mono gutaisano nemo chinga kiche chintunda chia ya kabe ose chintunda entunda ya kabere ya mamiranio ya Africa Deaf Athletics yo mwaka bwechiri bubena merongo ebere na isata segeti ya kasarani me yo mocho Nairobi se nonye nabo aikanita sama miranio iye chitarike merongo 3 shomotini 11 mu mwaka bwechiri bubena merongo ebere na isato gotigana nayo nakobya Elisa Senko yabana banyaroke mense ya Kenya hetimu ya mupira bwenko yense ya Kenya ya Harambee Starlets nigo yena chirili baga sama meranio ya WAFCON yo mwaka gocha se ANC ya Morocco haigamega ya timu yense ya Kenya konyoro bubibwe goli ya masebosa chinga kibale kumenyekanya mu timu yense ya Gambia se kemino kyabugi ntunde ya kabere se erumbe ya gatatu yo kuligiri baga se amamenyo ya WAFCON ya omwaka gocha kwa kuchiko kolekana ime yense ya Morocco chinga kitimu ya kumenyekanya mu timu yense ya Gambia se kemino bago sore timu ya Senegal abuyigoro maragoba timu yo yense ya Kenya nigo ya chete mense ya Senegal kere no bubibwe chigulisa to asayemo obuyanyora litukole juma ime ya Nairobi chinga kibano banyansetie hegole yemo yaba nekeretie obubwi ase ekemina nekyo
omogosori mwana lima Adamu aseteka 50 na kianda nigayenekete bune timu yensi ya Kenya inse buraibu mosobalte Belden Odemba ngoswera sama meranio yegwafko na sentunde ntangani aiga maiga yokorekanelio mwele sama merane yo mwaka bwechiri uberne kobinesanemo emiaka kianda maiga ya yechinga kyomogosori yare gukora matemu aye kirasi 12 sekere ikyo neba maiga yokoyenyikonye timu yensi ya Kenya koenda sama merane yegwafko chinga ki ale guikaransira matemu aye kolenta chitiko nyalibagali goswa sama merane yo bone timu yensi ya Kenya nigiracho ikarana sama merane yegwafko nego chikuchaka chitariki 15 na ibere chomotenyo go gatatu mwaka gocha goika chitariki 3 chomotenyo kana mwaka gocha imya Morocco chinga kibono hetimu iyo erachie goikirana sama merane yo heiga mega yo mwelio yarekanite me ya mamerane yo akorekanite me macho ya unde Cameroon mwaka bwechiri ubere na 15 nemo okurwabwe nagoswa se enkoyo yabana abamuraime yense ya Kenya na nemono kobekeliso ase birabu ao ime ye liga nense ya Kenya ya SportPesa Premier League omogosoria habwe klabu gya Gor Mahia omogosore Michael Kibwage nigo esokire nagotababuna ne waseniga esokire na kwerera chisababu chirire timu iyo ya Kogalo konyoro bubi ase 2003 chinga kinonye nabo ya tangire koirwa konyonsi bwa semine bionsi anemono maiga ye timu iyo konyora obubuyi bwegore amasibosa chinga kibamenyakante amune timu ya Bidco na maiga ya korekani obo kolibia sekemeno kyabamenyakante amune timu ya amune timu ya Posta Rangers sekemeno bayikora chigolisato sebosa nigo nonye nabo omogosore yo Michael Evans Kibwage amono yo mwabo Sylvester Wino ba orokiri omogoko bokubatikana gokora biyasi bateberuna nigo babire bagokora maigiri aramaya na nemono ogokwanira nabuya ase okubatarana kwabira se timu yo na nemona sensemo yabegi kulikia machibu aramaya Kibwage nigaswa se club ekyo hagia Gor Mahia kurwa se club ya Tusker chinga kiabega tia bagosori ya bakora biyase liga nense ya Kenya na nemona sama meneo ya chande gento kyangusete timu ya Kogalo konyoro bokoli buaye tukurabwe nagoskabosio homogosoria habwe eklabo kya Nairobi United mogoselo fellow chieng nigo abeire gatia bogosori babetereri hokorna kwa basige kosige timu yensi ya Kenya Harambee Stars maiga yagokori bya semino mogosori yokosira sensemo yobosaga na se klabo kya Nairobi United negatia bogosori bakabere maiga sege kosige timu yensi ya Kenya Harambee Stars na ende bagakori bya kolende kobwatekano gotakori bya no gotanyali bagalisa ndio kosoria anemona chinga kyaringe me klabo KFC Leopards ni kwa beterete mogosori gotukutisiko yege kosige timu yensi ya mupira bwenko ya Harambee Stars kolenda so kori kwa yabuya sege kosikia Nairobi United kwa beterete mogosori yo na komogo kimo igele mone bwe timu ya mupira bwensi ya Kenya ya Ben Makati komorangeli na inda sege kosige timu yensi ya Kenya nigononya nabo mogosori yo harangeli bwe bosibe mino byake bosani igati timu yensi ya Madagascar mone timu ya Comoros biko chiko kolekana omotenyo goche yensi ya Kenya igati abogosori bande barangeli bwa sege kosige timu yensi ya Kenya sentune ntangani ngamo nomo gosoria homokoro bwe sukuru ya secondary ya St Anton's Kitara mogosore Adrian Kipchirchir Kipeta oyonyoro korangeli ukwayo gotangania setimu ya bantaba ne kurase klabu ya Celta Vigo aso mogosori ya genda teko selengo ya Yemensi ya Hispania Litukuli ale ligi ya ense ya Kenya ya SportPesa Premier League nagende kobwata ense hase mineno obiraje kosaliwa ase bitie binge mense ya Kenya chinga kibono eligi yo ego chikobwata ense maiga yo kwerna chinchira chiaye ase ikigati timu ya mupira bwenkoyo ya Shabana ne chiko yale ne timu ya FC Leopards asegeti ke chiko sari kya gusese ke menno ke kagere wa kerwe koko kobegeti ke menne ke tindi ke gima kera chiko sari wa lituko lia lero ke menno ke ne kera chiko sari se liga nense ya Kenya APS Bomet ne yergene timu ya Kakamega Homeboyz ko chakera chinsa isano naisato chinga ke timu ya Tusker yergene timu ya Kariobangi Sharks ne timu ya Bidco
aliganiwa mune timu ya Ulinzi Stars guchakira chinsa 10 cia maragoba bwigore kimineke mongia gosoriti gwa ligi nense ya Kenya chinga timu ya Sofapaka yanchanite makali ya konyonsa njigoli bira sebiri ni timu ya Marashuga nara yinkubura SMS ite chigosora sebire biga tomerane chinsa isano nenusu ninkomanyia mange na nemanokorwa se chinse cheisiko astra chikoligelie mineno obira chikosorwa se egekombe ya Carabao botuko bwalero korwa se ensi ya Bongereza nchikonkuru kwa Geoffrey Ngongo. Beautiful, beautiful. Something close to genius. He's turned the tie around all by himself. Ojono romo eli obomangana mayaye chikosoli korwa Radio Vuna. Nyantomeli otakondetera mabati ya inera nginga kembe kege sumugura ana mabati gwakira ni uzingie kama gwakira ya ne kwakira ni ama yambwate bakera nginkwa kangara benye ukugura mabati ya mai ngai nkonyora mabati ko mabati ya yora nyanyora kuri Uhuru Superstores Limited inchuwa songo marara mayachirora Ebono eduka ya Uhuru Superstores Limited Bosongo kubwaterana na mabati rolling mills Baigoire showroom Mbauke Gima South Nyanza na South Rift aso kwerora na gochora mabati oganetie nkone bara mabati ya 28 30 na 32 gauges yechi mitoraganie ni warrant mbabwate ya gochakire miaka 5 goike 50 amabati ya yona yechi kala buna charcoal grey brick red tile red sky blue chocolate maroon na yanda mange Uhuru Superstores Limited Boigo babwatrane na Crown Paints kwene kiankonyorore chirangi cha economy na premium chingia na inde chikomenyenga kientambe chireta yare gotumeka gose na obago kuburukanira gweke kale lioganetie ni machine ya Crown Paint color mixer Uhuru Superstores egotoka Uhuru Complex angena Safaricom Boigo JM Towers angena Credit Bank Bosongo nebwata bakoreri barako bose myoganetie utaragoreki utagete inyora eduka ya Uhuru Superstores Limited nigo bako gokobere bintu bire kwagorire gwika chingongo au buna Kisi Nyamira Migori na Boigo chinsemo chia Transmara goikagesieri kia utarugwa kanera kende gionsi Akisi mia se namba 0111161500 gose barikereri ukaso mutandao info@uhurusuperstores.com Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ine noganiti kubwate na kwegoke ne meroberio au eyubwancheta se TV bono enyorere TV kurwe duka ya Diamond Keroka nigeokoretera chitibi che chinganjo chionsi nande chisaizi au puna chitibi chiri cha Sony, Hisense, Samsung na Vision inyora Diamond boy gonko ne bale chihuva subwoofers guitars microphones chichaja chionsi chi speaker che chingencho au chikuka chi microwave chi mixer amasasi chi battery chi basi chi flash chi headphone chi cable tunes chi stima chi blow dry goika horn speakers Diamond Keroka ne dukembo nande ya chirenguma ajerera bwebwatere TV aserigoliro mobuko korwase duka embo ya Diamata kore umuchio Keroka tarera Diamati gotoka sebara ya Keroka ichuni opposite nyagitari ya Keroka gose bakere simi goetere namba 0748403117 gose 0711437974 Diamond Keroka na otore naye chinga kichonsi Rocky Driving School na koranyora masomo ya bogende chigari gochakra class A2 A3 B1 B2 light vehicle automatic B3 professional C1 light trucks CE a heavy trucks D1 ye chigari chia PSV chokubugulia bantu 14 D2 na D3 ye chibasi Boigo babwata masomo ye keraskia F asabanto bale no balema ni chikosi chinke buna P
ECD, P Executive, Basic Mechanics, Basic First Aid, nechinde chinyinge. Rocky Driving School, evanchiri na NTSA, kurobo koribwa masomo maya keralituko. Imeyumu chubosongo, batarira samagacha Market Plaza, Nyakoe, Kioge Junction, Ogembo, banyole chimite mieyemo, kurwe bara ya Mosura, Nyamire bara samagacho, Amanga, Sama Petrol Station, na Kilgoris Town, Mbaleo. Inyora, mbawate ofa ase wali bakolire Form 4. Wakarisi miasin number 0723 803 503 0723 803 503. Rocky Driving School. Safe driving is our top priority. Jide kemero ngebere na isano na isato mwanje motegereri chinsa ni sato chabo mambe radio vuna bwana 2.0 FM motegereri tano sipia soberete mwanje motegereri ngachire ngobolie nga good morning, how are you na kiongenderete ga wasuli nga kibwakire igotoro no mheshimiwa Kevin Nyamali mu missionary okoliye kiro kyo governor ime county ya Kisii torenereke go mwanje motegereri togenderete gusanganera ye masi yende siasa yense na siasa ya Kisii county toyi kunaka yo egereta ko elibaga unyara commentera bera tatu. Okay, mheshimiwa, siasa yense togenderete gukwanira lakini hinto cyo kuna siasa ya Kisii akego egere to motegereri baga the state of the nation enchera ensere asebono no twale ngabo liswari ya manyagocha ekertwara go so sese moya mangana maya Matiang'i igaje dene kerundo sana uisa korore nchira Matiang'i achete ekera nyarete kukaribishwa aiga Kisii town Musonga vile aliweza kukaribishwa nonye ngali kapito begete ngate no ronga kwa ndabande gasinja no naring no kwaling baka kagende stadium bado tacheti abantu bagayichoro mpake egaso egate kasiko ekirundo kelima Matiang'i abwate squeezing ngeyo turko manya saberete turko moiwa turko manya ndia karo turko manya ndia takaiyo mono kwa kutumike diso ya siasa to kwa no kobo mwanjite Matiang'i atakenyara egende tangani Matiang'i na endoto ya etelimbe ekera achite litangani nchino egati abantu bali bamukaribishete gusiga esidante tekora umu kabisa ne secretariat ya ukomo secretariat ya Matiang'i mba fereti yake ndora moiwa in fact utokulige litwaranga umuntu buna the former CJ Maraga akoma chikorolekana mono gwetani Matiang'i tali yako maji igakorolekana pi Maraga zolova we are expecting umuntu kubolebo president ebintu bigokorekana buna bona iga sense yaito ubone ko ba front line etakironye media ye ntebi bona igatinda taribo president ko boli batinko nde abantu abange no nda sama si abantu etakire tonyore litanga no social media bona iga Matiang'i tabuga ati social media ora mubwati omanyanga inki yakoranka je ikarero kine ntegetangani egento yakabero tutakire toyunga rero Matiang'i ari ngasigita akwanire egento geterera konde mwe serikali ose abo uringa ki chikwende chirekchara inki gekogera chikorete kichi chigomete tutagete toygu Matiang'i gagotenera gagokana ebintu gete agokwana kera rituko toko moyo squeeze inko gole wamenyora kara akore egento gete gusara asigete nko moyo gutore I want to purely blame a secretariat yaye enchiranero robata mu advice ti buya nande batara arusie kwerende batara soki kabisa kine ntegetangani egento yakabere Matiang'i tutagete komorora usi tomofiri oko mofiri nkolinga ki ekera onchukana nire isi konye ne weekend ma nitukeli monkeys yakorta keke ale konye na matanga ekanisa arosi keke a consolidate chikura chiararia chia Kisii abantu bamanyenga karogo ka Kisii omuntu ororo kwana ningoyo Fred Okengo Matiang'i egento yakabere Matiang'i ne kwerende Matiang'i akoreta se kwerende arenge minister of internal security internal security na eminating anale priv to information and intelligence yes ngote bigwari nkikegendrete na bera nyarekane ebintu mbiro rate biri intuto taramanya ate biri ngagenda ngora gakogara
omonto buna current president ne matenga Matiang'i ne threat Aha. warorire so nabera nyarekane nga na ba device ba Matiang'i ba motevinga karagenda ngora Aha. bitombi kore tikeke Mbere buya. biribuya so gokoraga gukira ori no muntu ke obwate intelligence yoko were igoro mono Ah. ekini gento kende Ah. egento yakabere siasa Aha. chinsa chinyinge koro ego korbutuko Aha. abantu ababikara Mugasiteri gotoka. bo tuko nari bagwikaransa Aha. ba strategies batebeke kebone gokora iga kebone gokora iga kwanyoranga ebintu birora kwereso Aha. so onyorenga bona abange tasinga inchino resources ko boli bo president ari getuge rais onye obo gabana bokomyokiga bokundiga muri obo president tutakeire otakeire korekana chinse mo buna raira kabeiro kwa morale no tistani mara Mombasa ari arasigete so ikini ntu kende Fred Okengo Matiang'i abwene gokora keke abwene gokora lakini rire intu maite bagotanga ne bembe ne yawo Ne yaito. Matiang'i nera yasaba gusintu muntu to support Okay. wali to support Matiang'i Indocho mheshimiwa Nyamwaro. Mheshimiwa Nyamwaro yoro mu director Judy Africa ngo kwandiri kwandira abananchi. Iye aligani ngo kwandiri daika ibiro kwandire abananchi mheshimiwa Nyamwaro iye aligani. O Nyamwaro igabwata mangana siasa maya sana. Nengo temale korora senzero chikuchi. Mbio. Ngo kwandiri daika ibiro mheshimiwa Nyamwaro iye aligani boronge. Anyway, Matiang'i igo gwatebere 2027 atakenyara matakenyara egento ngoteba nkiringa kieke muntu teyo utari konyara Igo atimbo ati mangana okorora nga muntu takonyara gocha ekera ikire paka kuburi Nabakonyara. na amanyite nga lakini nabwanere takole 1 2 3 aiko egento tutagete nagote inkiringa iki secretariat ya yenere ateme gusuka tomorore abe feasible na torore gago address issues gago konde monye ne government onye gago congratulate asoke isiko tomorore kabisa. Mheshimiwa Nyamwaro otebanga working with China Tongera and all others like Simira is a big threat to Matiang'i's career. Babo karo president karo goteba igo president Ruto ntwaro chiga gutara n'abantu ba fereti na ande bado bakamukonya muntu te siasa ubone gutiga no yomo you have to work with everyone because you need everyone. Okay. As a politics ubone gutiga muntu ndo wensi. Okay. Liswali rinde gatwale gocha tocha county ya Kisii tukwana se jida kai inyeiga turoro egerenge Nyamwaro libaga kwana ka twabategereri libaga. Arati. Ngakiuru che county ya Kisii egenderete kurundiwa. Litanga nindete go condemn ko name after nyagitari ya Kyogoro na maternity wing nero kwamburi riri antete go condemn with the strongest words possible nga igentekyo ningetakeiri na ndata wa isam consulting my lawyers bagenda koti na ande bakane igentekyo igenteke tangante go teineke laira ne hero renga se abantu abange so amwanjite lakini asibono igonye governor gatagete ko name after Raila arosi nyagitari enene arosi nyagitari enene Kisiga anye name after Raila nyagitari ne yakyogore yarete tuno mo Susan Mochache if I'm not wrong na ande kaba sponsored na donors ekero ya sponsor ya arosi bono ngakitoko ngyago dandie gento tutaro setino nyintu abanyene igente gitangani gabaneta keire disease kabisa name after Raila nto musigete lakini nto bwate heroes in Kisii ase faida yo mategereri mheshimiwa Simba Arati igachete akaneme maternity wing yenyagitari ya Kyogoro after Raila Odinga so nakikyo na masimba naro na masimba naro na masimba naro akaruka Raila Odinga Okay. So na kio naro cha bantu bande bakrobeka na garra bantu bande bakugikiria so mutandao ekerengereri kio mheshimiwa Nyamari na kito gandereta kanyora. Kino ikingo tenga inche tingi itabeti ndo bwate gusiga gantu bata bantu bande bakorera binte binene. Litanga ninya gitari bino rirende ngi tutare kunyirukana na Susan Mochache. Susan Mochache. Nero tokonyete igacha kwagacha. Bolo nga kio toko ngakuruka egento nteiro na fundit. Ezekiel Machogu maternity wing. Abantu barora bamyoki mbaro twa bwata banene. Nyanti kama yoro tone mafta abantu bunabo elindi na bigori kabigo chagocha bimanye ngaki omumyoki nari ngoro rurenge umugusi omyogete atabigete bikoroto akaba number 1 omwelike bwage maternity wing ebintu bunebyo lakini bono chote wenga gose urende at least buntu babona inchengo konya abantu gusiga arukeli ari no mu missionary Kevin Nyamari. Okay. Igo county ya Kisii
tindarora gento kere tangible ase abantu abange bakorera ndagete gotebiga Kisii town yogenda bona iga sewage in fact sewage oiso sokana isiko ga yakonya sewage naroche chigotara chigotara chikogenda roche ngona ngoroke siku chiroche na giki bono kwa Kisii county terarani nturarora gento kere tangible ekini gete tangani chisukuru ECD classes Kisii County we have about 45 wards. Birasi mbio ebinde birore bire bigotu etakeiro mugabana arore ngaki akorosi birasi binibi egento kende amangana sports ndobwate ministry ya sports usibona iga ndobwati bakinko yo banene ndobwati baminyoki banene batinisha rekero kwana babo motego gusi twamanyikane twabwata bachesa cha bakong motego kero kumukwana abantu no genda bonega no enkusti kwana motego abantu batinga ntumaite motego lakini asinge nchobono ntubwati facilities by the way I wonder nganonye Kisii county yebono nebwata no minister ya sports onye kiro ronga skia akora nturaro abana bakwegu nonye imipira stadium nturaro ya moya Kisii gusi gantubwate chinse motubone koros stadium inju airport bono iga Kisii ntuma itinga ntubwate kusintubwate at least gento tutakera tangana airport nero bono iga bagusi na chiete ngakinere na chiete Israel abagusi abamenye toro na chire Netherland abagusi abamenye toro genda US abagusi utumanyika nte US inse itumbaka nkwarra nto achoro umusani uyu omwana uyu minto Hulda Mumanyi agaso abone gano murayura sinse ya America chinse mo chinyinge genda asa nyinga abagusi abango ende airport bone iga ogende cheke aye abagusi abanga baguika so airport tubone gutwara a functional airport in fact not even an airstrip in Kisii we need an airport toko gore airport yegwiri byasara ebinto mpiro abagusi no abantu abalimi baki abalimi ba matoke abalimi bechi avocado abalimi bechi ngini bintu bikoro ku perishable goods chi kwerende kwa chi arali ebintu ebi bitakeire bikorusuku mugondo bibekwe airport bimyoke Nairobi biyanda ngumbu toigore bune airport bonega abantu abange bagwika mbatageti omaite kuru Nairobi bakaga as much as 6 hours it is the chance of the whole day litukori mogotara so tonyo arege ntubune airport atanga twakonyekire egento kende nyagitari chito chinyinge nchibwati Mario echinde nchibwati nonye bitanda bya ICU kwanya yange nyagitari anene bwate gitandeke ekemo bwana gitandeke ekemo na kyo oja gokonya abantu Mario batakora tikia taiyo unde to uburia bategereri maga yake ruchiko bali baga baburi nyagitari eliaru even ya sigete no ya Mario gonaro Mario batakora tikieke taiyo so account yaito nande gogochugokwana gosigogochugota ngaki omugabana egente kikibone gokoraiga oteba ngaki onye gogopingana nere ngote yara abantu bagwake biboko bona butuchikomenyura ubwo bayo nganto gokwana asingincho ngwagutole biboko ngwarra juice ate abantu ngango ngobake biboko oyo nyagitari oruwaliwe is start the way we need to live anyway asante sana jira kamera ngenda ya muchizani sato chepa no mambia Mheshimiwa Nyamwaro ndagetengo yachi dagika 2 Mheshimiwa Nyamwaro mbiyole Mheshimiwa Nyamwaro tumete sana toigwete Mheshimiwa Nyamwaro kwana mono yes kwana romo tegereri hello yes ende tego irali bageri koirana lingambia mono ase na intogo twali bagatwa kwani abantu baito gekorwa radio vuna araro mujumbo jira aboko liyo bogabana na mokwani litangani na itabire mbya mono onari ko irali bageri gukwanira egento gyankona igoro ya Matiangi no mwana ito korwa Kisii but unfortunately I want to be very clear with you abantu baito nga omonguso liyosa Matiangi abwate okora ngari akendete mu Bosco tegete kunyora nga wiki ya tete abantu baminto babiri bakona kwebolinga ningi kegendreta se campaign ya Matiangi you see no emondo ndibwenzi otegete kogenda kogesa goikabo kemambia agenda mugondo aburugere bituma aburugere chingende na ndagire ndeyonsi ekereri mapema egere enyare gutwaro kwa mukuya
inche ndete gukwana ndari kwabwa Matiang'i bwetantaniria se e campaign yaye ekiagera ya a team achorira gutara nero tata gotebie ruothi yarenga bunga it is in order gotwara kero muntu korwa all sections of the divide ya politics ekero kuriye kero gekenen but it does not add up ekero gozangi Matiang'i nganero gutara na omo subati jane tungira ongabune briefcase gal yaye. What am I saying? Genda se Twitter account yomondo koro kwa Maverick Aoko. Yesterday igate betenga orosire nebi sabwa konyora kurwa se Matiang'i bisini ini issue ya social media nko make reference which is so yominda kwa nanga social media ya Matiang'i teliguya. Social media ya Matiang'i tangani bwende gochakera ko gusi tuaba gusiba ito ba tweet abana mbali to bwati bloggers. Lakini otwazangiringa Matiang'i gajieta kabogolia bantu buna ba Maverick Aoko na bubako mukorera a campaign ya social media which is okay bono ba mukanire baanzire ko root for Babu Owino kobe presidential candidate ya GNC na opposition na mbedeta tegote banga oizekoligereria chinkwana chiaga ndrete ko moisonde omonto koro kwariga digashawa mbabwate an opposition coalition meeting ase wiki yeiga ose wiki yochaka tomate secretariat njaro setigwe yoko banga emeroberio yokoriye kerogo kurwa opposition libolio oimonto korokwa rigadi gashagwa aborineri akarato koroka principles be coalition presidential candidates Kalonzo Musyoka woja na Wiper eka change Martha Karua achene kiaye oyondo chine kiaye gashagwa. A question they are raising is this. It's a very critical question ekoboliwa. Nchamaki oyonde Matiang'i agocha nero asemesa ekeraba agocha waka chikura koraningo okoba a presidential candidate ya opposition just like in 2002 agerto wate chikura chiaru setie engereria the late Omoske Daniel Torotich Arap Moi. So finally ngokora kwa tebanga Matiang'i igare endorsed nekia magia Jubilee kiomondo na the opposition is saying na kitokoleta Matiang'i aje kuikaransa semesa tojigo discuss igoroya ningo gochikoba a presidential candidate kuru opposition ekero abogoirie no mondo teigo ikaransa asemesi so issue yo mwana minta kwa no yo goriyo bogaba nateba nga obotutuka nomboro as Matiang'i that is the truth obotutuka nomboro ororo I have information, we have credible information. Matiang'i is being rooted for the position of CS. Erishabe yebwendete okorwa anytime. Okay. That is why Matiang'i ata tenene atebie Ruto in the face. Amatebie ebilie okorekana nembele. For example, the cybercrime bill, the privatization bill. Yebwate liberali nene gendete kokwan. Pipeline, the Kenya pipeline na kioko ye privatize. Ekeromo sike Chief Justice ako imoka, the former Chief Justice Omosike Maraga this morning has criticized kwa the privatization bill oyekani. Itukoki Matiang'i nyako imoka igate ebie Omosike Ruto ngebinto bindago kora mbiri borongi. So I want to say kaki Matiang'i tawa isa gotobeka sare gatigati yenya nchembaliri amonengole ndambe korokwa embera ya saitani. Okay. Tutamanya stoko be. Okay. In fact, we have information egoteba iga ekaria y'abantu bakorokwa banasiasa ochakiro musikiki bagende oyiwe aligned no umusiko yonde okorokwa Matiang'i iga goteba nga korwa information eto bwatenga Matiang'i abetabori obogaba minimum president mbako mwali ojo badaisiri their positions just the same as the information yomonto korokwa omusike former CS education Ezekiel Machogu oinero bekire kwenda ndoani no yo minto ga igo bakorigia ekemina no kyo bogaba na bwakisi has been hard Machogu odaga thanki ebakobangira Matiang'i mekutano bago chikomaganya wa kachimbu nai. Okay. So bade birenga basi nyirunga kibako mohandi ekiagara tatagetigo jaisiko. Okay. And so njenare go to koboringa
omosike Senator Onyonka nere osigete Matiang'i egero GNC ya pricing ya kolegete 2024 2023 24 oko moboringa omosike Senator toborerio momuro Matiang'i tabaise go tobeka asabe togenderere intuko na kuboringa ki Ruto ngakione binda akora oyo kabangete bintu bya yakora taigotena kuboronge tiga Matiang'i atene boronge. Okay, sawa sawa, asante sana mwanji mutegererie oyo no mweshimiwa Nyamwaro umo director w'ekiombe gya Jude Africa mwegereri bobone bwo manyabantu mwanji mutegererie kuri kerengereri kya igoro yenkwana tugwategana muno rigererie mangana igoro ya Matiang'i tumeje kerengereri kya ongere kieke kuruga bwa sole 0785102102 turuno mweshimiwa Kevin Nyamali umo missionary okorigie kirugo kibo governor me county ya Kisii otebire nga amalaika ali arati atebete ngatenge achenge tarachenga nego nabwenderete ko yachengia bene 2027 abantu nguchikoke Radio Vuna lo. Yes. Hello. Oyongoyo. Omusomba Justin Lyoba. Aha. Amaina mwala ndire ngwane ngia njengo kwani nange Matiang'i. Aha. Tabwati na secretary ya komadinga lero igana lero bune piri chipire chiga chete tugu tabwati. Nambe yamo. Akasa itanya de doko bwa akosiari obwa. Aha. Ngati ke ko bwa bakanya na batagete atene ne boronge nere ko na ko ibinde biruda ko na ukwana kera ukwana na chagwa ukwana. At least Keita gende yako ya 0785102102 namba ya nesimi Radio Vuna lo. Radio Vuna lo. Yes. Bisino sikavyo ko ruya gongera. Aha. Umurafia tigango tega Radio Vuna ko tosendi binte binge kanya tokagete ngambia bire. Omora yo kwandira maenuka. Nona bakubori kurusa igokora na barubwe bakirete boigo. Imetinye bakene epene mukerere igoro. Aha. Uno morayo yakwana ando morayo yakwene to mirande nere na Matiang'i. Rinde babi kane basegeta ne kegera o maero ukiro konkori kuya. Yamono. Okay. Mangana to kone na mange sanda kenya Matiang'i okoraba kuna mono. Na asinge ncho Matiang'i ro monto komalenga liale no mwano ito na no mugusio minto na ndento bwate imani nene sana asale. Igona kieko. Okay. 07 85102102 manje mutagedio kura kerengereri kyo gabwa sobwango bali bale nsemo yo mutandao kulike comment yao gapo nitakuwa nasoma. Radio Vuna lo. Hello Radio Vuna. Yes. Wata chiditi bositia somo sombadu kya gotoka. Aha. Ekene sangwa nire ngana yombora iyo itoga ni rete muto Matiang'i. Aha. Ongere ko tuo hobe njira kirete. Obu kira kuwa yatima tinga njira kia kirete bono na venge mbe kugusa eguse o kendwa senda tinga setani aka komorete ro buo kreto boro tokunya kumusabirani. Aha. Gali gia abantu bali bamaete babwatu bumanyi agara baikaranse muno yumura yuwa kwana. Aha. Egera motebi ngakibwene takoba. Aha. Nebintu mbira takire no nyene serikali ko nyore gukora atakire none ro changia muno yonde maraga guchangia. Ebono. Egera tuo bole mutu manyanga kinga motore na Matiang'i na ande tumuganyirete kausa tiga so kyate byo mukenya kikegendere. Okay. Okay. 0785102102 manje mutagerere mangana to akwanira onsi pingi ntukigia kubwatire uwe to bone to kwanira bonega. Wali wale nsemo yo mutandao comment section nabo kulika kende gabo akorengana na mangana uwe to kwanira. Na aro mheshimiwa Nsali Mache Brian Ngori. Karibu sana mheshimiwa. Radio Vuna lo. Ayo. Yes. Sawa. Bia dole. Barama ngoro. Aha. Oh no. Aha. Ikioma ite kina gia tukulire saidi kubabyon. Oma yeto no ni nche konye na mungu na kotabanga ki. Mwaga Matiang'i mbiyare tigana kukira igo mbiyaba angete. Lakini wono ndo chenga na ikire na inchoma ite na arosire kokali. Aha. Ekiagera onya mundu ta kubange mkutano mene ya gusiyoka. Abantu bande goko soka. Ama ite karo musacha goko soka kujimutu kwarwana kujimutu. Okurwana liyo kana batu bwatimiyora. Ne bato buga tikenda ai wana ni chinguni andi kana kucha kana ni tega kana kurta go sega no nyeto buga. Ono ro jara kiraiga. Kiga ka keretenga uru kera murangire tinero ko mubangire kirege ento.
mungwane bona atekerete tigacoke gusega gwisa ari muirereri ikondo akane ngata kaiyo umanyanga maragoro kera at the end of the day umungwane uyu urigorera gwika tomoseri gusa totalinga ki otigire gente kotere no nyenka ronzo ona aso gwenge ende komwelio imbabu ara jima malaika taiya gocha gochenga na ndelinde ya yo nyendi ndi ari kubagopia utanga ntwaro jenga malaika yu aguliro le kisaji tinda bwa chagire kwebanga egera chake gochenga onye tracha gochenga ndia gochenga linde okay wariro yuko ile tinya kitali ngara iro binga abanya chae ba konya kana ndo keli kirenga nya chae wako ina rato pimete tigata henga ngatiata kitene. Okay, thank you so much. I like views of people, but let's go straight to the point. Silent means a lot. Matiang'i yako sawa. Bila amenyamaza atakuja kulipuka mara moja kama pomu. Anyway, sawa. Mheshimiwa. Go ase jidagika ibere. Wate wakisi county Morobelikyo wate. Abantu baminto inche buno mu missionary Kevin Nyamali nimbata marama ya. Na marorombo ategente gitangani ntete wakikisha nyasaye karanche. Na abantu bakisi county mongeli bagali okobe gabana ino 2027 chinya gitali ni ndosi na ni make sure nga chinya gitali chinchitwara maliogo egento yakabere ni ndigereria mangana security eli tangani mbeke kere center kere market ime ya Kisii county paketware street light oborabu boli enkorosi una chinse chiangumbu Kisii gaiga ni make sure usafi na aligereire mangana nga siwe chimokora inga kiyana gendo yakabere ni ndore abakori ebiasara ababakabake tax onya bangina muna narora chusi omongino ndega gusiare ruchinge ni timatinga inkiakora nkweboringa omonginori oyo bwate namba yo omonginori koranje nabogonte omongina naro siare ruchinge ni taunia nche morigeri nonye nkaguni kamaoni ninga kikishenga na akorire ndigereria abaremi ba matoke abaremi bechi avocado abaremi bemesi asinegete seninke nari gukwana moisonde ngateba iga mbaka make sure na agache chikambani sato Kisii county na ndi chichinchi economy ya Kisii aratena rostie company ya matoke avocado ngayire etisimunali ngokorire wachiroro kware ngokorire teri gokora wono rende nchengo gotege ntuge guchigokora emirimo tiga mangana gotanga elia company ya arose tie tari gokora kogendereri konyerosia kore gusininga gokora boni gento kerorore company mpaka ntutware company ekorosia matoke ya matoke Kisii gaiga avocado na company yake na ata bemesi yesukari abantu bone sukari ligori bono limaye kugupi abantu konyora esukari ne ligori lyense in fact sukari te wetani kilo te wetani emia osongo yoka Kisii gaiga ekine ngende tangani arafu gento kende nda make sure nte mendole ngana arorire ECD classes karento atetunga ba uchakobeka wakachi TV ebirasime lakini ntorara TV echichiroro bono abari mu ECD ndika abari mu ECD egento kende nindigererie talent njero muntu nganjite talent make sure nga talent academy in fact inko agachakere constituency those are 9 constituency ngotwara talent academies asabana barasomiwa mangana yo mupira abana bagosomiwa mangana okuminyoka nande inyugore vocational trainings more vocational trainings chile functional nande chile funded ne county asabana barasomiwa mangana okorosie etuki basomiwa mangana branding basomiwa mangana okosoni bikoroto ebina bibintu bibwate chibesa bona igonye kubwate skill oruga omuntu akwire paka Germany ogokora emirimo omuntu akurusi Germany akwire ni India ogokora emirimo omuntu lakini asinaro rora tori profession gete wogo ikasi gete etari gokora emirimo kwarori but if you have a skill and te yota menya sensei ni make sure ndorenge ebintu ebi na bishugulikire egento kende ekero twari gukino muraria amacha arenge gusia ngo moise konde gakora mikaote amachi tayo mbaka ndriri chipo hall ngo make sure ngo drill as centers egento kinge ne school as ne market at least amacha abantu nteme tingo ikira nikere egento lakini mbaka amacha ro make sure nga na drill iri abantu abange ga amacha no roche ngasimba tarakora kende ayeno muraria na bogonte nga ki okorra asigete na drill ti amacha asigete utumira abantu asigete
Simba na direct ya match muticho ward. Bisemanga bitatu. Yes, ebimanyete. Ebimanyete. Sawa mbia mono. Bono bitatu emyaka irenga bere. Igokero mwaka ago kunyige simyaka. Igesima go drill ya sebono iga. Akero bwatitie kene nke gwika no million ya yam. Ase gusiga. Chinsa mo chine gwika kire mpaka 5 million. Ina drill tigesima West Pokot. Na drill almost na 3 million. Lakini gusiga okura chi machine ya urigita abantu professionals bama tukore mebisima. Kera li tuko chigali okura no enkianda. Egali ya me karara li ero sinyali bali. Eyende ero bogetutu eyenda ira sigete. Abantu baito banyora amache. Egento kende mpaka ngakikishe nga usawa nerororo engoli kabantu ase county kolengana nobumanyi tali nga asinga enchomanyi to mu missionary Kevin Nyamali tali asinga enchokuru sabo Kevin Nyamali ekine egento kende ndaga ne wakona. Okay. Mushimi wa Brian Goli nsalimache ko kwandiri bagokwane umugambi ngana yawe yo mwariririye. Abantu bakisi county ndete ko batebiga nabera benga nche tina ibole tuwe familia nene. Abantu abange mbaro bali komboli nganko yawo n'ururi oro mu cyumbe wosoro no umugambi nje ndwetase family onde bwensi atamanyikaniti na kinirito mechande menene sana lakini ebirengere limbu atebirebia omoyo n'urumia na nyasa onkonyire umuraria na aratemire gutara ubunsi bobero botatu na arari ibintu buna bigokoru na ande ntete korete ibirengererie ebi mbi implement ya county ya Kisii kumuranje gweka 2027 nga maguru nsabirani noma eta abantu ngo dina barabuna abantu barankorere kindi gyonsi nimanyite lakini tokobwa gento ngyo kirakorekane abantu bari tokumyokana barabu n'abantu bari tayari nonye gukora egente kebepi asubuma bo muntu na basabira abana baminto kumuranje munsabirani na ekaramo gusaba mwanginyora na ende kubwa monoge goika matuka yo ari mutu kumuranje ngari baga mbo mugabano ino nkorera abana baitemere nkorere gusiye ita emeremo erinde kegorige gochugocha kebenga na keroseri environment ere friendly. Okay, Honorable Pogi bago tebanga Simba is hiding things. Manifesto yake kazi amefanya ni kuimpeach deputy governor wa Kisii County. Hatujasahau bado tunakumbuka. Anyway, mugambi mbuya mona sogocha. Oyikachinga kichine na ende. Tomera na tosanga asinjire yabene. Asante mbiyamana. Mwanju mutegere litwale ngino mheshimiwa Kevin Nyamali. Okurigie kero kyo governor imeye county ya Kisii. Twasangire nera mangana mange sana. Mangana majako wochera senchera yobwenge. Yevuna FM 102.0 Radio Toronto. Minero. Aya namangana maya asenjera yowe. Eteka ya momega ya chinsenye chabona mambia mangana maya sencherere yobwenge. Ensi ya Tanzania litukolia lero nigo egendrete no bocholi bwayo bone mense yo chinga kebyombe ao biku egero bwene bwomanya bantu korwa sorongoro Afrika ya mocha bigendete komo chio bocholi obogendeta sense ya Tanzania ebyombe bitano bikwegero bwene bwomanya bantu hamana demokrasia korwa sorongoro Afrika ya mocha byagende komogikeli murai bwense yo ya Tanzania Samia Suluhu Hassan ase hogoikirania hobocholi obutabugati kwa melikonde wensi marigania yo nigo agendrete buyachinga ki hobocholi obwacha kabene mense ya Tanzania sebi tubyo gwakachikora biguru chinsa 12 chimambia lero Marabwensi ya Kenya mo sike William Ruto holire ile yogo chokoro bobegwa nane mono hoboibi wetu hasensemo ya North Rift ukwana hasensemo ya Kabarnet ase kaunti ya Baringa bwigoro chinga gichigo chakyo morobelio obwa okwagachua wechipara nane mono asobwa gachibwe chinyomba cheli golire insebo igasensemeyo Marabwensi holire ile yogo chikubatira namone wizara yobolendi bwaime bunenchera ya moyo kweneke buna obobegu ngokorubora sensemo ya North Rift na namono kwene kibuna obubi bwetu gongo ikabore omweli mense yo
nigo no nyinabo umare wensa teberbuna ensemeyo nigo yabeire gekwebwatrania sebikore byobegwa senga kentambe chinga kibona chikere bali bonse babwate chibundu kya sensemeyo gochira ne bulenchire ya moyo kwene kibuno bulendi ngotigara bora sensemeyo na sencherere yobwenge chinsa isa no boy gonkor nande ganko manye yomananda manga sencherere yobwenge gonkor kwa Geoffrey Ng'ong'o oyo noro mwerio wa mangana maya asenchera yobwenge Vuna FM Minero